Батырлар рухына тағызым. Алматылық спортшылар қазақтың қос батыры Әлия Молдағұлова мен Мәншүк Мәметованың басына барып гүл шоқтарын қойды. Батыр қыздар рухына Құран бағыштады. Қазақтың қайсар қыздары Ресейдің Псков облысының қос қаласында жерленген. Онда Мәншүк пен Әлияның портреті бейнеленген ескерткіш тақта мен мүсін қойылған. Игі істі қолға алған боксшылардың айтуынша батырларды жыл сайын өз елімізде еске алғанмен басына барып тағзым ету бір бөлек парыз. Айта кетейік, Псков облысында тұратын қандастарымыз жыл сайын қазақ батырларынан арнап гүл шоқтарын қойып, Құран бағыштап тұрады.